Ég set fund í bæjarstjórn, þetta er fundur númer 3475 og eins og glöggir áhundur sjá þá erum við komin hérna í Hof aftur eftir að hafa verið á fjarfundum og gaman að sjá ykkur öll hérna í raunheimum. En ég ætla að byrja á því að leita afbrigða fyrir útsendri dagskrá og fella niður lið númer 6 menntastefnu þeir sem geta samþykkt það, gefur merki. Það er 11, takk fyrir það og þá liggur fyrir okkur dagskrá í 8 liðum og fyrst á dagskrá er fjárhagsáætlun Akureyrarbæjar, viðauki og til máls tekur bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Hér er lagður fram viðauki númer 4 fyrir fjárhagsárið 2020 en viðaukinn var lagður fram í bæjarráði 7. maí síðastliðinn. Viðaukinn er vegna aðgerða sem við erum að grípa til meðal annars vegna COVID og líka þeirra ákvörðunar sem við höfum tekið vegna framkvæmda áætlunar. Þetta er viðauki upp á 75 milljónir sem voru birtaðan það. Fyrir ekki Þetta er samtals við hækkun á fjárfestingaráætlun upp á 75 milljónir, þar er að ræða 20 milljónir vegna sundlarinnar á Akureyri, 15 milljónir vegna tengigangs í Glerárskóla og síðan 40 milljónir vegna framkvæmda á Nökkva-svæðinu. En heildar viðauki í raun vegna Siglaklubbs Nökkva eru 80 milljónir en 40 milljónir af þeim leggjast árið 2021. Samtals hækkun á fjárfestingaráætlun er upp á 75 milljónir. Síðan erum við aukin útgjöld vegna fasteigna Akureyrar vegna viðhalds á búningsklefa sundlaugarinnar upp á 30 milljónir og síðan koma þarna auknar afskriftir vegna framkvæmdana upp á 938.000 krónur. Þannig að samtals er þetta vegna rekstrar upp á 30 milljónir 938.000 og vegna framkvæmda áætlun upp á 75 milljónir króna. Þetta er lagt hér fram til samþykktar. Það er bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson lokið máli sínu og orðið er laust. Það sem enginn hefur hvatt sér hljóðust, þeir sem geta staðfest ákvörðun bæjarráðs gefur merki. Það er 11.